Holongchiki mwtaini khamao oro chwla khoroksa bachajak, bwrwi khoroksa tei khoroksa tukujak khe chwng nugo. Twi bini mankha bongni kisa swngnai gena. Thaisingo mela committee song saka oro twini kisa belai kheno jwngjal nukjago hwnwi. O bukhuk, nono kisa swngna muchungo. O twi norok bini tubulaimani? Duskini tuo gari bai. O hai se? Hwnkhe government ni twi ni oro kuno twi rok rani kuno phano hi khari da borok chaitokya da government rok sorkar rok? Government twi kiri committee twi twi. Committee ni twi ni hata twi. Ha? Committee song Duskini tubui o jaga usta khayo. Chwng o jaga twi jata phano talangwi bebohar khayo. O hwnkhe norok ADC government phano saka norok twi rok bebosta khe ridi hinwi oro? Twi ni bebosta kun government khayo ko. ADC bo khayo, state bo khayo na? Okay, nongni tamo sana muchungma tong chini channel ni bisingtwi? ADC government eba state government no do? Chwng jekunu hapangno kaisa no sana muchungo. Chini obo twini bagwi o ek number point no tongo, twini bagwi somosya. Abo kaisa mankha hwnkhe belai chao. Hwnkhe dui number tongo lama. Lama. Lama kwrwi khe chini langma kwrwi. Okay. Hwnkhe kaini kaini sorkar norok kobokjak hai da na? Chwng to sajak no, kunu chini appointment phaiya ta. Okay, ADC government tak tano bo kunu phano chaitokya na? Bobo taksa twi khaiya ko. Okay, nor bo ADC government ni bo sabai thang malaikha, bo EM bai? Chwng to PWD. Okay. Ni jingko chini EM to bai malaikha. Okay, bono saka na? Bono saka. Hwnkhe aphuru nongno tam kok sai roho? Sa bo ADC ni phan hwnkhe maso 4 koti taka se phaio. Mo 1 kilometer samung khai se 4 koti taka nango hwnkhe. ADC ni bai chikon mikon se khai mano. Mo state government bai hwnkhe khai manai. Tabuk khai maya ko. Hwnkhe ADC bai khainani hwnkhe. Teke somoi naising di hinwi sao ta. Okay, hwnkhe state government sa saka sa? State government samani bo khai to sakai no tani phai phio. Okay. Nai nai thangmani pore khai pai thango ta. Oh, hwnkhe tabuk jora kun phano aboni bwthai maya ko hai se ble? Chwng o je twi man tongo no committee to gari bai twi rwkha bo. O hai se swklang laio. Okay, hwnkhe nongni main to jwngjal kor twi ni ta na bo takhuk? Twi tei lama. Twi tei lama. Okay, nai tongno lukurokno nukha na oroni jwngjal tamung tong chini amchaini, chini takhuk bukhuk songni. Oro Holongchiki mwtaini committee ni borokno chwng manlaikha, borok saka oro tamni jwngjal hwnkha khe twini jwngjal hwnkhe tei kaisa hwnkhe lamani jwngjal. Lama khe belai no hamya, lama tumungno hamkha hwnkha khe oro borok thang phai khainani belai kheno suitable wngkhamu. Hwnkhe norok se ui chini channel no belai belai hambai.